Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, Chinlung Today ihsin nan kut kan lo kai. Tuihni, July thla ni 28 hrang thuthang thannak kan nei ding. A hmaisa in, kan channel in rak subscribe sak dingin le like le share nak in in rak bawm cio dingin kan lo sawm. Atu ihsin thuthang kan run than ding. CDF Hualngoram in Rihkhawdar ih ralhrang sakhan an kap thu. Rihkhawdar ih ralhrang sakhan cu CDF Hualngoram in July thla ni 25 ihsin ni 26 tiang ni hnih sung an va kap, tiah CDF Hualngoram in July thla ni 27 ah an tarlang. CDF Hualngoram in July thla ni 25 ah sun hnu nazi 2 le 3 karlak ah minit 40 hrawng an kap. July thla ni 26 ah sun nazi 12 le sun hnu nazi 1 karlak ah minit 20 sung hrawng an va kap sal. Ralhrang sakhan ah CDF Hualngoram in bom le cerek tam zet an kap ih ralhrang thi le hriamtuar zat nemhnget theih a si lo, tiah theih a si. Ralhrang sakhan an va kahnak san hi ralhrang pawl in nunrawng zetin ramkhel mi pali an thah ruangah phuba laknak ih an va kahnak a si thu khal CDF Hualngoram in an tarlang tel. Zomi PDF in ralhrang tuahmi Dagon biar an kaih thu thannak kan nei ding. Kalaymyo ah ralhrang tuahmi Dagon biar pha 11 le thil dang phurtu mawtaw pakhat cu Zomi PDF in an kai ih thilri a phurhmi pawl an siatsuah, tiah Zomi PDF in an tarlang. Zomi PDF le KPS ṭangtlang in July thla ni 26 ah cekfelnak an tuah ih ralhrang thil tuahmi pawl an kai, tiah theih a si. Zomi PDF ṭuanvo neitu cun hmunram a him lo ruangah cekfelnak kan tuah. Ralhrang thil tuahmi phurtu mawtaw pakhat kan kai. Mawtaw le a mawngtu cu kan suahsal nain ralhrang pawl thil tuahmi cu kan siatsuah thluh, tiah a sim. Ralhrang thil tuahmi a phurtu pawl cu ralhrang thawn mi bang aw in kan ruat ding ih kan suah nawn lo ding, tiah Zomi PDF in mipi theihternak an tarlang a si. Phuba laknak ah CDF Kanpetlet in ralhrang mi pali an kap that thu. 88 tlawngta Ko Jimmy, Hluttaw palai Ko Phyo Zeya Taw, Ko Hla Myo Aung le Ko Aung Thura Zaw cu dik lo zetin ralhrang pawl in an thah ruangah phuba laknak ah July thla ni 27 ah Kanpetlet khuasung ah CDF Kanpetlet in ralhrang pawl an kap ih ralhrang mi pali an thi, tiah theih a si. CDF Kanpetlet cu bur thum ah ṭhen aw in GAD zung, peng fimzirnak zung le suakthuan tlawng ih ralhrang bukhuar pawl cu sun nazi 12 le minit 25 ihsin sun hnu nazi 1 le minit 20 tiang an va kap. Kah awknak ah palik pahnih le ralhrang mi pahnih an thi ih ralhrang pakhat hriam a tuar. Mipi kilhimtu CDF Kanpetlet lam ihsin thi le hriamtuar an um lo, tiah CDF Kanpetlet in an tarlang. Ralhrang pawl in dik lo zetin thupek an tuahmi telin danbuarnak an tuah vivo ruangah NUG ih kilhimnak wanzi zung, MOD, CJDC ih kaihhruainak thlun in peng sungah operation an ṭhan ding thu CDF Kanpetlet in an tarlang bet. Ralhrang ramsung wanzi Su Htut in ramkhel mi pali hridai in a khai that thu. 88 tlawngta Ko Jimmy, Hluttaw palai Ko Phyo Zeya Taw, Ko Hla Myo Aung le Ko Aung Thura Zaw pawl cu Yangon Insein thawnginn ah ralhrang ramsung wanzi Lieutenant General Su Htut amah rori in hridai in a khai that, tiah Myanmar Now in a tarlang. July thla ni 25 ah an thahmi pawl ih sungkua pawl cu Insein thawnginn ah feh in an va hliakhlai ih rapthlak zet thah awknak an nemhnget thu, an that ti an nemhnget thu, an ruak an pek thei lo thu thawnginn thuneitu pawl in an rak sim. 88 tlawngta Ko Jimmy, Hluttaw palai Ko Phyo Zeya Taw, Ko Hla Myo Aung le Ko Aung Thura Zaw cu an pali in July thla ni 23, zing nazi 4 le minit 15 ah hridai in an awk that, tiah thuthang hrampi in a sim thu Myanmar Now in a tarlang a si. Yangon Insein thawnginn kilhimnak a hngetkhoh thu, ramkhel mi pali an awk that thu, ralhrang ramsung wanzi amah rori in a thawk in a cem tiang ṭuanvo a lak thu thuthang hrampi cun a sim. Lieutenant General Su Htut hi ralhrang hotu Min Aung Hlaing in 2020 February thla ni 20 ah ramsung wanji sinak a pekmi a si. NLD cozah sungih Daw Aung San Suu Kyi thawn naihniam aw zet Lieutenant General Kyaw Sui ih aiawhtu a si ti khalin Myanmar Now cun a tarlang. Hridai in an awk that hlan Simlam ah thawnginn sung kilhimnak a hnget khoh. Thawnginn sung hnaṭuan khal biakhiah an si. Thawnginn sungah rawl don tinten tlar awk a si ṭheu. Tlawngkai ni nga ihsin annih cu an tlar aw nawn lo. Hnaṭuan pawl in an umnak inn tiang an pe tiin kan thei, tiah thuthang hrampi in Myanmar Now hnenah a sim. Tlawngkai ni nga zan ah Insein thawnginn ah meisa an ngah lo. Building pakhat cu meisa a eng. Zinglam nazi 3 le 4 karlak hrawngah authawm a tam thu mi hrekkhat in an thei, tiah a dang thuthang hrampi pakhat in a sim. Ramkhel mi pali an awk that hnuah zinglam nazi 4 luan ah meisa in an ur cih, tiah Myanmar Now in a tarlang a si. Ralhrang pawl in ramkhel mi pali an thah hlanah an sungkua pawl thawn minit 20 sung video in hmuh awk an siang. July thla ni 22 ah U Phyo Zia Taw cu a nu le a sungkua pawl thawn video in an hmuh aw. U Phyo Zia Taw ih nu Doctor Daw Khin Wen Mi cun anih khal in an thah ding le that lo ding a thei lo. Kei khal in ka thei lo. Kan thin a nuam tuk. Tuihnu tonawk sal khal kan beisei. Thawnginn kiltu cun kan tuah dan keel in a feh vivo ding. Awk that ding le awk that lo ding felfai tein ka thei lo, tiin in sim. A thi ti ka thei ih thawnginn ka feh sal. Thawnginn kiltu pawl in an thah ni felfai tein an rel duh lo. Ruak pek ding a um lo thu. An thih ni cu zarhte asilole colh ni, ni khatkhat a si tiin ruat mai aw, tiin thawnginn kiltu pawl cun in sim, tiah Myanmar Now hnenah a sim. SAC ralhrang pawl in thi ding ih thu an ṭhensakmi hi dan thawn a pehpar aw lomi mi that dan buar a si, tiah danthiam U Kyi Min in a sim. Yangon Insein thawnginn ah thi ding ih thu an ṭhensakmi pawl cu ramkhel thawngtla pawl thawn a dang tein an ret thu Myanmar Now in a tarlang a si. Annih khal an that thlang ding si pei maw tiin kan thin a nuam lo, tiah thawnginn lutsuakmi pakhat in a sim. Cazin felfai tein ka thei lo. Yangon Insein thawnginn ah thi ding ih thu an ṭhensakmi 41 an um. July thla ni 25 ah cazin an la, tiah nunau pakhat hnen ihsin thuthang hrampi an ngah thu Myanmar Now in a tarlang a si. Myanmar ram pumpi ah ralhrang pawl in inn 28,419 an urkang thu thannak kan nei ding. Ralhrang pawl in thuneihnak an lak kum khat le hrek sungah ram pumpi ah inn le building 30,000 zikte an urkang, tiah ISP Myanmar in July thla ni 25 ih an tarlangmi ihsin thei a si. 2021 February thla ni 1 ih ralhrang in thuneihnak an lak ihsin 2022 July thla ni 15 tiang biaknak lam building le inn 28,419 an siatsuah. Cumi sungah Sagaing ramṭhen ah inn 20,485 an siatsuah ih Myanmar ram sungah a tam bik a si, tiah an tarlang. Magway ramṭhen sungah inn 5,705, Chin ramkulh, Kayah ramkulh, Shan ramkulh, Mon ramkulh, Mandalay ramṭhen, Tanintharyi ramṭhen, Pago ramṭhen le Karen ramkulh pawl ah inn le building 2,229 hnakih mal lo an siatsuah, tiah ISP Myanmar ih tarlangmi ihsin theih a si. Ralhrang pawl in tuikum May thla ah inn le building an ur tam bik. Ralhrang thusim theinak ṭuanvo neitu Zaw Min Htun cun inn le biaknak lam building kan ur dah lo, tiin RFA in 2022 April thla ni 7 ih thusuhnak an rak tuahmi ah a sim, tiah theih a si. A netabik ah Myanmar ralhrang le SSPP karlak boruak a sosang vivo thu ka run than ding. Shan ramkulh thlanglam Maishu peng sungah ralhrang in an thazaang an tamter ih, ralhrang le Shan State Progressive Party, SSPP, SSA karlak boruak a sosang, tiah Maishu tualsungmi pakhat hnen ihsin an theih thu Ayeyarwady thuthang in a tarlang. Ralhrang pawl cu July thla ni 25 ihsin Manshu peng le Tanyam peng lamah ralhrang mawtaw tam zet le raldonak truck an kuat ih ralhrang thazaang an tamter. Tunaite ah ralhrang pawl cu Manshu ah an kuat ih raldonak truck pasarih a tel. Manshu saklam ih um Tanyam peng khalah raldonak truck a mal bik pathum an kuat, tiah Manshu tualsungmi le ramhri miphun hliakhlaitu hrekkhat in an sim. A hlan khalah Manshu khuapi thlanglam ih um Maisan, Kawheng le Kali khuapi ah ralhrang mawtaw 16 hnakih mal lo cu Manshu khuapi ihsin an kuat, tiah tualsungmi pakhat in a sim. Manshu khuasung ah ralhrang battalion pakhat a um. Mongpaw khuate lam khalah Byuha tonak battalion pakhat a um bet. Kali nisuahnak a lai hrawngah ralhrang tampi an kuat. Khatlam khatlam in an timlam aw ti theih a si. Khatlam ah SSPP thawn thurel tlangnak boruak a ṭha lo ruangah ralkap thazaang in an letrul ding vek khi a bang, tiah a sim. Manshu peng ih saklam Luenai hmunram ah SSPP in sakhan pathum a nei. Cumi cu ralhrang pawl in sakhan pathum suahsan dingin July thla ni 21 ni netabik biakhiah in SSPP hnenah theihternak an nei. Ralhrang lungrualnak le remdaihnak NSPNC chairman ih hohanak in ralhrang palai pawl in Manshu peng nitlaknak thlanglam SSPP hotu pawl cu July thla ni 14 ah an ko ih thu an rel tlangnak ah sakhan suahsan dingin an dil. Hi thu thawn pehpar in SSPP in sakhan an suahsan thei lo ding thu July thla ni 20 ah NSPNC chairman hnenah theihternak an nei sal. SSPP in sakhan an suahsan duh lo ruangah Manshu khuapi le Tanyan khuapi ah ralhrang thazaang an tamter, tiah theih a si. SSPP thawn a naihniammi online thuthang pakhat cun ralhrang pawl Lashu, Chaintung le Khulam hrambun battalion pathum cu Luenai hmunram ah an burkhawm aw, tiah Shan ca in an ngan. SSPP lam khal in ralhrang pawl ramri lan ih an rat ruangah kilhim aw ve dingin SSPP battalion pathum cu Luenai hmunram ah ralring cia in an um. Kah awknak ziangtik khalah a suak thei tiin mipi le ralkap ralring tein an um, tiah an sim thu Eyauri thuthang in a tarlang a si. SSPP thuthang le theihternak zung Facebook khalah raldonak vanzam ih bom thlakmi ihsin luat thei dingin Shan ṭong in July thla ni 26 ah mipi theihternak an nei, tiah a tarlang bet. Tuihni hrang thuthang than ding cu hi hmuah a si hrih ding. Nidang khalah in rak ngaisak ih tha in rak pe cio ding khalin kan lo sawm. Kan lungawi.